Kuv yug los ua neej Hmoob, txom nyem ua luaj, teb chaws tsis muaj, ntaub ntawv tsis txhum. Nyob zoo ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov niam cov txiv muab mus mos los rau cov tub txawj ntxhais ntsev txhua leej txhua tus cov uas tau pab txhawb nqa kuv lawm na. Kuv tau los piav pem keeb puam rau nej sawv daws mloog los tau li ob xyoos los peb xyoo ntau no lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws uas nej muaj txoj kev txhawb nqa kuv, kuv thiaj muaj hnub no. Yog li no mas kuv hais rau nej hais tias ntev lawm ces kuv xav hais tias muaj ib co me tub txawj ntxhais ntsev xav hais tias kom kuv piav txog kuv lub neej os, ua txog tej Hmoob lub neej thiab, rau qhov hais tias kuv ua mas tshooj tawm os kuv niaj hnub hais no ces yog hais keeb puam thiab hais kev rau cov niam cov txiv los hais rau Hmoob lub neej, hais qhov neej xwb. Xav kom kuv ho ua tej yam nyuag vuas yees los tas lov li os, Thaib lus Nplog hais es kom muaj kev lom zem nrog thiab no ces hnub no kuv txiav txim siab tias yog tias peb cov Hmoob sawv daws nyiam li ntawd los hnub no kuv muaj ib tshooj tshiab na rau npe tias Lis Txais Yim Neej. Yog li no mas nyob rau Lis Txais Yim Neej mas yuav muaj txhua yam txhua tsav, tej yam kom lom zem, tej yam chim, tej yam tu siab, tej yam npau taws thiab mas peb yuav tau npaj los sib ntsib na. Ua no hais rau nej sawv daws, nej pab txhawb nqa kuv thiab, nej txhawb nqa kuv los kuv zoo siab tshaj plaws vim tias kuv thiaj muaj hnub no na, yog tsis muaj nej tsis muaj hnub no. Yog li mas thov kom nej pab kuv thiab kom muaj hnub tom ntej na mas peb cov tub cov ntxhais cov uas ho nyiam txoj kev lom zem txog ub txog no los npaj siab peb sib ntsib na. Ua li ntawd na, ua tsaug na. Nyob zoo rau peb ib tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv thiab ob peb tug phooj ywg thiab cov kwv tij peb yuav mus laij hav zoov, mus noj ntses, mus tua nas tua noog, mus hav zoov mus ob peb hmo. Kuv coj peb mus ua ke na. Leej twg xav nrog peb mus ces mus koom peb tau na. No ces tab tom npaj tsheb npaj ub npaj no npaj khoom saum tej no puv tas lawm. Tej no ces peb yuav mus hav zoov lawm. Mas pab caum qab na seb peb mus qhov twg mas li cas los mam thaij rau nej saib lawm, sawv daws mus ua ke lawm. Pais lawm, peb pais lawm tsoom phooj ywg lawm. Peb yuav mus noj ntses, mus laij hav zoov, mus pw li ib hmos los ob hmos lawm. Qhia rau peb sawv daws saib lawm. Ib yam hais kev mus laij hav zoov no ces peb cov kwv tij Hmoob uas tseem nyob rau lub teb chaws qub qab, tsis hais teb chaws Thaib, teb chaws Nplog los mus rau Nyab Laj no ces nws kuj tsis tshua uas lawv hais cas lom zem los nws kuj tsis tshua lus Thaib lawv hais twm tej npaum cas lawm. Tab sis yog muab hais txog peb cov Hmoob uas mus nyob rau sab ntuj uas vam meej lawm los mus rau nyob Meskas Fab Kis teb los cov ntawd lawv tsis tshua tau mus zoo yam peb mus no na. Mas qhov no mas tos peb mus li no, tos thaij video no tshwj xeeb tshaj plaws mas yuav muab rau peb cov kwv tij Hmoob uas lawv mus nyob rau lub teb chaws vam meej lawv tau saib uas seb tam sim no kev laij hav zoov ntawm peb Thaib teb no zoo li cas lawm ces mus li cas no mam thaij duab rau peb saib nawb. Thaum ib yim neeg yuav tsum muaj ntau ntau yam, muab koj thiab kuv nrog wb txoj kev sib hlub. Wb muab sib pub nyob hauv lub siab lub ntsws, sib hlub sib plhws raws li Yawm Saub ris tseg. Thaum ib yim neeg yuav muaj me tub me nyuam, muab koj los nrog kuv nyob nws yuav zoo dua. Muab kuv los nrog koj pw nws yuav zoo tshaj. Wb muaj txhua yam raws li txoj kev ua neej. Nruab hnub hmo ntuj nyob rau lub caij nyoog twg, muaj wb ob leeg ua ke nyob luag li ntxhi. Lub sij hawm ntawd tsis nco tshaib plab tshaib ntsws, mus txog kev twg yuav tsum muaj niam thiab txiv. Txiv yog niam tsev tus qab teem kev sib nco, niam yog txiv tus tim khawv kho siab kho. Ib nrab kev na, ces peb yuav npaj ub npaj no tso, peb yuav ub yuav no ces peb mus pem hav zoov ces yuav mus ua si xwb na. Ces coj peb mus saib seb peb yuav yuav dab tsi na, coj nej sawv daws peb mus saib na. Kub dhau. Qhov no. Tam sim no peb yuav mus yuav dab tsi? Mus yuav mov noj. Thiab yuav dab tsi, yuav mus pem hav zoov yuav dab tsi ntxiv? Yuav teeb. Teeb tsom peb os. Teeb tsom yog. Es teeb ne coj mus tsom dab tsi no? Tsom ntses. Tsom ntses los? No ces nyaj yuav lab Hmoob ub, yog kuv twb tseem xav kuv yuav riam no. Ub, ciam Hmoob. Ciam Hmoob. Teeb nej yuav. Ntawd txam hais lub no mas hais tias ntawd muaj phaj meb no ntau no mas. มีไฟฉายกันน้ำไหมครับ Tus twg, lub twg lub kas nab os? สามแถวเหรอ กันน้ำกันฝนได้หมด แต่ว่าถ้าจะลงไปว่ายน้ำเลย อันนั้นอีกตัวหนึ่ง อันนั้น เอาไอ้ที่ลงว่ายน้ำเลยครับ ไม่มี อ๋อ ไม่มีใช่ไหมครับ อ๋อ ส่วนมากเวลาเขาไปตกปลา เดี๋ยวเขาไม่ชอบเอาจอดออกไปให้ Peb ces yuav ib yam hais yuav ploj mus tsom ntses kiag nkag puag hauv tsis muaj peb os? จอดหอที่มั่ว แต่ว่าโป๊เป็นจอดจอดหนูออกไป เวลาโป๊ไปตกปลา เดี๋ยวโป๊เป็นจอดจอดเจ้าจอดหนูอีลุยปัวไป โป๊ตามลงน้ำแล้วหนูหอ โป๊เป็นจอดจอดหนูไป Cov no loo nab na yom? Cov no loo nab. อีจีเคยใช้จิป้าแต่ลงน้ำแล้ว แต่ว่ามุ้งโป๊ตัวอยู่จอดหนูซะหนา เวลาโป๊ไปลงน้ำ Cov twg cov xais tham peb mus ใส่ถังมาจอดหนูให้จอดหนูให้ Ua lawv nej xais tham los? Ib lub no ib cas? Ib lub ib puas. Ib lub ib puas. Xais tham ne ua. Os, yog ntse, koj lub pos khwv npaum lub no. Koj lub tsis khwv npaum lub no los? Koj sim los peb saib thiab yom. Nej tsis muaj, puas muaj lub lab twg muaj cov uas kas nab kiag na? Yog thiab nws yeej yog ib lem los khav chim zog hab. Tus no xais tham nws kab hos, แต่ว่าส่วนมากพวกไปลงน้ำ แต่พวกเพิ่งชอบเอาตัวแต่ตัวเนี้ย Lub twg lub pom tseeb tshaj? มันก็เห็นชัดเท่ากัน แต่ว่ามันอยู่ที่ยี่ห้อนะ ถ้าจะชาร์จไฟจากหนูก็แพงสุดอะ 450 Os, cov tshaj fais peb os. มึงอะไรเนี่ย Os, เอาไหม อันนี้ตัวหนึ่งวะ Lub no lub tej zaum tej tau tsom noj mov ub no yom. Saib, neb saib zoo ib lub. Tus li lub. Los kuj muag teeb no thiab mas nug xwb. อยากถามว่ามีไฟฉายกันน้ำไหมครับ กันน้ำราคาแพงครับ กันน้ำ แบบลงน้ำได้เลย ได้ ใช่ครับ ได้ ราคาเท่าไหร่ครับ เอา มันจะมีเขียนว่ากันน้ำได้ ดำน้ำได้ ก็มีหลายราคาครับ อ๋อ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ตรงกล่องดำ อ๋อ ดำน้ำได้พวกนี้เนาะ Cov no cov uas ploj dej tau ib lub 350. Peb tsis, cov no cov tshab npam xwb os. ไอ้กันน้ำได้นี่มีแบบใส่ถ่านไหมฮะ ใส่ถ่านมันมีแต่ตัวละ 100 มันกันไม่ได้ครับ อ๋อ มันตัวถูก Peb yuav tas no peb coj mus tshab npam tua. Yub ne, yub tau los? มีหน้ากากยิงปลาไหมฮะ หน้ากากยิงปลา ผมไม่แน่ใจครับ ลองถามแม่ อ๋อ ครับผม Tus no leej game xwb. อ๋อ มีหน้ากากยิงปลาไหมครับ เป็น ใช่ครับ นั่นน่ะ อยู่ตรงที่มีด้ามคันเบ็ดอะค่ะ Cov thawv puas yog? Puas yog, saib os, teb puas yog? Tes maj mam tes, daj puas yog? Yog, muab tawm saib zoo yam. Koj tsis mus nug ib lub 100 nyaj las khas no ntag mas. Ua pov, neb yuav cov niag tawv no koom yuav. Tsuas ua loj dua. No los lawv muaj cov me ko mas. Kas kawg tab sis tshab npam tas yog. Muaj cov me. Tau tau sab. Lawv ua kom yus dua yus peb os. Yus mam dua yus no yog. Nws twb tsis muaj ua daim yas saum no ne. Koj cia yuav ib txoj no na. Ces peb mam, lawv twb muaj no yus mam mus dua yus xwb mas yog. Tab lawv ua no peb mam muab dua peb koj saib. Yog. Cov no hlua loj luaj tsis muaj cov hlua me los? Tsis muaj. Cov no hab zoo kub. Cov koj no tas koj muab txiav tau. Txiav tau. Nws rub tau na has. Lawv, cov no rub tau. Ib txoj no twb koj siv tau ib rab mas, nqa ib tug no mas. Thiab cov no, cov no nqa mus, cov no thiaj li tuav rub tsis muab tes nqa mus mam li plaub daim peb daim. Peb daim mas. Koj muab peb daim mas. Peb daim yam. Koj peb daim mas ntau. Suav peb daim. Ob, peb. Peb daim twg? Ib, ob, peb, peb daim no. Yuav koj cia. Tau tas peb. Tus nyiaj รวมทั้งหมดครับผม อันเดิมนี่เท่าไหร่ฮะ 160 ค่ะ 160 ไอ้เส้นนี้นี่เท่าไหร่นะฮะ เส้นละ 10 บาท ห้าเส้นนะคะ อ๋อ หมายถึงไอ้เส้นเล็กนี่เส้นละ 10 บาทใช่ไหม ผมสามารถแบ่งได้ไหมฮะ ได้ค่ะ โอ้ เส้นเดียวก็ขาย ก็คิด เอาสามเส้นพอครับ ได้ ดึงฉีกอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ ฉีกเลย อ๋อ โอเค ฉีกเลยค่ะ เขาเป็นร่องไว้แล้ว อ๋อ ครับผม เอาสามเส้นพอ มาจมเจียต่อ เอาใหม่ ครับผม 100 100 บวก 30 แล้วก็ 10 บาทหนังยางค่ะ แล้วก็ ครับผม 299 ครับผม 439 439 ค่ะ โอเคครับผม 439 500 ครับผม ตัว Ub, yog yuav ntsev. แป๊บนึงนะฮะ Ntsev. Coj plaub kuv muaj lawm. Thaum kuv hais yuav kiag yuav tej no xwb as yog. Ntsev lawm es tshuav. ไปซื้อตรงร้านหมูก็ได้ แต่เป็นพริกแกงแบบไม่ใช่ซองอย่างนี้ อ๋อ ครับผม Ib xoom lub dim thiab ka. Tsum luab ne. Yuav tej twj no coj mus ua haj ntsev noj pem hav zoov lawm. Ni, qhov tsis tuaj ntxhov mas. Ub, ni yawg lawm. Xaiv. สามมัดพอแล้ว มัดกี่บาทครับ พวกนี้ 3 กรัม 25 3 กรัม 25 พวกนี้ 3 กรัม 25 ไอ้นี้มันเดี่ยวๆ 5 บาท นะ เดี่ยวๆ 5 บาท เอาปอ อันนี้ 25 อันนี้เอากี่อัน อันนี้ 15 25 15 แล้วก็อันนี้ไหม เอาไหม มัดนึง ครับผม 25 15 40 อันนี้ 10 บาท 50 พริกลาบมีไหมครับ ฮะ พริกลาบ พริกลาบมี มีอยู่สามถุงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวมา เอาแค่นั้นพอครับ แค่นั้นพอ โอเค Es kuv tsob ne puas yuav yog? Kuv tsob puas yuav? ถ้ามีพริกลาบ พริกลาบมีครับ เออ เอาพริกลาบพอแล้วกัน ก็หมดไป ไม่มีแบงค์แล้วว่ะ ต้องโอน เลย หมดแล้ว เนี่ย ดูก่อน เออ หมดแล้วอ่ะ 50 บาท 10 บาทมาเมื่อกี้ละ แป๊บนึงนะฮะ โอเค บาย Lawv tsuas qij tsuas do na, yuav dua qij do na. Muaj, ob fam no na. Muaj. Tuaj txog ntawm no ces yuav ua ntej yuav nce pem hav zoov ces yuav tej niag twj ub no zoo zoo no mus mas, mus ces thiaj li tau coj mus ua noj kiag xwb lauj. Tom me zoo dua. Tom me. 20 40 เอาไหม เอาไป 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 40 เอาอะไรอีก ก็ได้ นี่ มะเขือเทศมีนะ โน่นน่ะ ยาวถึงโน่น ไม้กระทูกระชายมีนะ โอ้ พอแล้วครับ น่าจะเอาแค่นั้น อันนี้ อันนี้ ครับผม เอามาใส่รวมกันเลยดีกว่า มีป่ะ มีถุงว่างอยู่ป่ะ เอาไหม กี่บาทนั่นน่ะ 40 กี่บาทนะ 40 จ้ะ ถุงละ 20 ครับผม โอเค คุ้มไหมวะ ไม่รู้อ่ะ Peb yuav tas ntau mus no mus txog pem tsis muaj ntses noj ces tas thib. Koj puas tau txhij los? Koj txhij los? Koj xav tias peb puas tau nqaij ntses nqaij ub nqaij no noj? Laib xwb no, laib xwb no peb yog. Cov ko, ib kees ces yuav ib hnab 5 mam peb os, 5 บาท. โอ้ นี่เลยไหม 50 บาทเลย เราซื้อแยกกับซื้ออันนี้อันไหนคุ้มกว่า มันเท่ากัน อ๋อ มัน 5 บาทเท่ากัน อันนี้เลย อันนี้เป็นถุงนึงเลย เออ อันนี้เจ้าหมูชาบูชาโนฮอ พริกแกงนี่เอา 20 บาทเลยป่ะ โอเค 70 บาท ครับผม ครบแล้ว ครับ ข้าวคั่ว ข้าวเหนียว ไม่เอาแล้ว Nyaj peb yuav txhim los, txhim ces peb yuav pais. Tuaj txog ntawm no vim tias yog dhau lub uas khw los lub tas las no ces peb mus ces yuav tsis muaj na, nce mus saum roob xwb. Ntej peb yuav mus hav zoov ces peb los noj mov xwb na. Noj mov tas tso peb mam pais. มีอะไรกินอยู่ไหมครับ ตามสั่งมีไหมฮะ มีข้าวผัดกะเพราอย่างเดียว โอเค ข้าวผัดกะเพรา ก๋วยเตี๋ยว กะเพราครับผม พี่ เอาใช่ไหมครับ แล้วก็นั่นสิ ก็นอนสิเนาะ นมหมูไข่ดาว นมหมูไข่ดาว หมูไข่ดาว แล้วมั่วกะเพรา thiab muajก๋วยเตี๋ยวนะ ก็นอนสิ น่า กะเพราไก่นะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ อ๋อ มีก๋วยจั๊บด้วยใช่ไหมฮะ หมูจั๊บเนาะ ไอ้นี่นอนสิ นอน หมูไข่เจียว มึงกินอะไรนะ เอากะเพราหมูสับหมดเลยครับผม จะได้ง่ายเลย เอาสี่ที่แล้วก็ไข่ดาวด้วยนะฮะ ครับผม ขอพิเศษเลยนะครับ Nws hu tias หมูไข่ดาว na, lawv hu tias กะเพราไข่ดาว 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 Hais กะเพราไข่ดาว กะเพราไข่ดาว Es dab lim noj tsis no pas tas koj tias ab tsi ไข่ดาว no. หมูไข่ดาว หมูไข่ดาว Peb mov los na, noj ntej peb nkag hav zoov na. Pom qab, nyob lawv hu yam no, กะเพรา กะเพรา ces กะเพรา ไข่ดาว Tus Thaib lawv hu yam no na. ไข่เจียว Cov no. Kuj ntxim qab kawg thiab, peb noj ntej peb nkag hav zoov. Leej twg pom clip no mas peb yuav pawv mus li ib ob hmo hav zoov mas hu tsis tau lawm, qhov no mas thaij xwb lawm. Tam sim no peb tab tom pib nkag hav zoov lawm, mus puag pem uas peb ib tug kwv tij lub zos hu hais tias lub zos Ntoo Taub los yog lub zos Pham Pheej na, lus Thaib hais li ntawd, nyob rau lub xeev Tam na. Peb tseem tab tom mus tsis puag pem lawm. Tej saib tej kev no ces pib nkag hav zoov xwb, lub zos Hmoob no los tseem yog lub zos nyob puag pem roob uas ib yam li hais fais fab los tseem mus tsis tau txog. Tab sis zoo tias lawv ua kev zoo os, kev yeej hais tias kev uas lawv hu tias kev concrete no yeej zoo kawg li lawm. Xyoo tas los no thaum peb tuaj mas yeej tseem yuav kev av xwb mas tsw tsav ceev li tej kev no, muaj pob zeb thiab muaj pas av thiab muaj qhov mas mam mam mus xwb. Zoo hais tias tam sim no nws ho muab ua concrete li no ces zoo khiav lawm na. Kev zoo zoo tas pas tas ces tab tom hais hais tias kev zoo lauj. Tib no ces rov qab los txog txoj kev piam piam lauj. Txoj no los thaum ub lawv kuj ua kev ua laj yas tuaj ti nkaus lawv zos thiab tab sis tam sim no ces piam tag ces hais yam tso kev av thiab yuav hu li cas zoo kev pob zeb thiab kev av thiab ib nrab pob zeb ib nrab kev av lawm. Coj nej mus peb maj mam mus lawm. Lub zos no nyob deb kawg thiab tab sis saib mas lub zos no mas hluas nkauj thiab hluas nraug zoo nkauj zoo nraug kawg lawm. Leej twg los kuj yuav, cov tub hluas los yeej nyiam tuaj tham hluas nkauj pem no, ho cov uas ntxhais hluas los yeej nyiam cov hluas nraug pem no ntau thiab xwb. Raws li pom hauv uas Facebook mus rau YouTube mus rau tej niag uas TikTok no na, cov hluas nkauj pem no raws li peb yog tub hluas mas, cov hluas nkauj pem uas lub zos Ntoo Taub no mas zoo nkauj txhua leej li os, zoo os na. No ces phem kawg thiab. Tej no ces tej hav teb lawm xwb. Xyov thiab tiag cov phooj ywg kuv Tsis lug los tseg nawb mog leej muam, vim yog kuv pluag thiab tsis tau koj los ua kuv tug, los nrog kuv nyob, nyob muaj ib hnub mam li rau koj. Tsis yeem los tseg nawb mog neeg zoo, txom nyem kev pluag thiab kev nplua nuj, nws yog txoj hmoo ntawm kev ua neeg txhua leej txhua tus yeej xav nplua nuj. Txoj kev nplua nuj tsis kav ib sim, tej niam tej txiv muaj tub muaj ntxhais los ua lag luam nrhiav noj nrhiav haus, cov laus tsis paub ntawm peb cov hluas. Tsis hlub los tseg nawb mog nkauj Hmoob, tsam muaj ib hnub txoj kev zoo nkauj thiab kev nplua nuj ntawm koj nphog ces tsis muaj neeg yuav ua nkauj laug mog. Txoj kev nplua nuj tsis kav ib sim, tej niam tej txiv muaj tub muaj ntxhais los ua lag luam nrhiav noj nrhiav haus, cov laus tsis paub ntawm peb cov hluas. Tsis hlub los tseg nawb mog nkauj Hmoob, tsam muaj ib hnub txoj kev zoo nkauj thiab kev nplua nuj ntawm koj nphog ces tsis muaj neeg yuav ua nkauj laug mog. Saib cas lub zos na, saib soj, Lawv tias Npaj Phav Phwj. Muaj rab qeej thiab lub cos tuav tuav lawm, nej yuav txog ntawd lawv lub zos no. Peb kuj muaj ib lub zos Hmoob nyob puag pem roob no thiab. Nej cov kwv tij Hmoob saib nej puas tau tuaj txog lawm. Kuv kuj tuaj peb zaug lawm thiab tab sis zaum no cov nkaus deb luaj. Kev los phem phem li qub, tsis muaj neeg kho li thiab. Lawv cov uas lawv nyob nyob no ces lawv tsav tsheb tsav tshuab no kam ces lawv mus tib pliag nkaus lawv txog. Peb cov tsis nyob tej no mas cas nkaus yuav thawv luaj, zoo tsis zoo tsav ceev kiag. Muaj tus niam txiv tab tom ev dab tsi los tsis paub, cov no ntshe Phab Maj, ev no Phab Maj xwb yom. No, paib pem no sau tias ยินดีต้อนรับบ้านผาผึ้ง หมู่ 6 ตำบลเชียงของ los เชียงทอง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก Txog lub zos ntawd tib no tsis dag nej lauj, hais tias yuav txog peb zaug puas tas. Peb cov kwv tij Hmoob uas leej twg saib daim clip video no los yog nyob rau lub zos uas dab tsi, Ntoo Taub los yog lub zos lus Thaib hu tias Phav Phwj no los kuj coj cib tau na. Hais tias koj nyob rau lub zos no hu li no na, es ob hnub ho yog muaj caij no los peb tuaj no los kuj thiaj tau sib paub na. Txog lauj, tej tsev ces yog zos Hmoob xwb lauj. Qhov no yog ib lub uas dab tsi hu tias npom na. Kab li zoo nkaus npaum twg ne? Txoj ko los txoj tod mas? Txoj tod sub. Txog lawv lub zos Ntoo Taub lawm. Tam sim no ces kuj tuaj txog na, tuaj txog ntawm uas cov kwv tij nyob nram uas lub zos no lawm ces peb tab tom npaj tiav tas no tim khoom no tas ces peb yuav pais ntag na. Cov txhuv no peb ho nqa noj tod kom tas tsis, cov no peb kwv yuav no txog tom hav zoov ces peb ces tsis tas mus nqa tsis los sab tas, cov no lawv yuav coj los ua hauj lwm xwb tsis cov peb yuav nqa mus. Tam sim no peb tab tom npaj ub npaj no lawm, kawm los txhuv noj los tais diav los, loj xwb los ub no lawm. Li ko los tau, yog nej cov uas nej paub ces li ko xwb ces muab no cia xwb a. Peb ces tsis paub ne, yog nej xav tias li ko zoo ces ua li ko kiag xwb. Muab tso ntawm ko ntej, peb los peb mam nqa mus. Peb tsum yog tus txawj txawj coj peb mus thiab, tsis ntawd ntshe saum peb pleb hmo no peb. Peb ob tug phej em tam sim no los khaub ncaws kiag tso no. Cov kwv tij nyob no lawv tias txhob nqa ub no ntau ntau mus, nqa mus ntau ces thaum los ces tsis tau ntses thiab ces hnyav hnyav nce toj los lawm. Koj puas tau txhij thiab? Qhov koj nqa koj tuav koj yog dab tsi? Khoom npiab os. Koj yuav coj mus ua dab tsi mas? Tua npua teb. Peb puas haib noj a? Peb kuj npaj txhij tas lawm thiab. No yog kuv ib tug tij laug uas nyob rau nram Tam na, lub xeev Tam, lub zos Ntoo Taub. No yog kuv tus tij laug ntawd na. Ces Hnub no peb cov ua kwv kuj tuaj txog ntawm no ces tij laug thiab tij laug tus tub yuav coj peb mus laij hav zoov ntsis na. Txhim los.